Assalamualaikum, hai semuanya, jumpa lagi ya teman-teman. Gimana kabarnya kalian semua? Semoga pada sehat-sehat selalu ya, amin amin ya robbal alamin. Di video kali ini aku mau mengajak teman-teman bikin jajan jadul kembang goyang ya teman-teman. Dan ini bikinnya sangat mudah sekali, rasanya enak, gurih, renyah, tahan lama berbulan-bulan, dan enggak berminyak ya teman-teman ya. Cocok banget untuk isian toples lebaran ataupun untuk cemilan sehari-hari ya teman-teman ya. Untuk teman-teman yang penasaran gimana aku bikinnya dan apa saja bahannya, bisa disimak video ini sampai selesai ya. Terima kasih. Untuk bahan-bahannya di sini aku menggunakan 4 sendok makan gula pasir. Ini nanti hasilnya sudah manis, tapi kalau kalian suka manis banget bisa ditambah takaran gulanya ya. Setelah tercampur rata, ini siap untuk dicetak ya teman-teman. Panaskan cetakan dalam minyak panas, dan ini nggak perlu panas-panas banget ya teman-teman, soalnya kalau kepanasan cetakannya malah adonannya itu enggak nempel dan matang ya. Dan celupkan ke dalam adonan dan nggak perlu sampai tenggelam banget. Lalu ini digoyang-goyang, nggak perlu nunggu keras, dia akan lepas dengan sendirinya ya teman-teman. Dan bolak-balikan supaya enggak gosong ya. Saat cetakan sudah ada adonan seperti ini, nggak perlu sampai menyentuh wajan ya teman-teman, jadi cukup ngambang di atas minyak gitu ya. Dan lepasnya itu mudah banget. Jika sudah kecoklatan seperti ini, angkat dan ditiriskan ya. Lakukan hal yang sama sampai adonan habis sampai selesai. Gunakan api yang sangat kecil saja ya teman-teman. Oh iya teman-teman, kalau di tempat aku ini nyebutnya bukan kembang goyang, tapi antari ya teman-teman ya. Jajanan untuk isian 12 lebaran ya. Boleh dong tulis di kolom komentar di tempat kalian itu nyebutnya jajanan apa atau kue apa ya teman-teman. Terima kasih. Cukup gampang dan mudah sekali kan teman-teman, dan bahannya pun sangat ekonomis ya. Dan resep ini juga anti gagal ya, jadi sekali coba kalian itu pasti berhasil ya teman-teman ya. Untuk teman-teman yang baru saja bergabung dan baru saja menemukan channel aku ini, aku ucapkan selamat bergabung dan salam kenal teman-teman ya. Semoga resep-resep dari aku ini bermanfaat untuk kalian ya, dan semoga kalian pada suka dengan resep yang aku bagikan ya teman-teman ya. Sudah selesai teman-teman, langsung aja dicoba ya. Ini sangat renyah banget, tahan berbulan-bulan teman-teman. Dan bismillahirrahmanirrahim, karena ini belum puasa jadi langsung aku
rasanya itu manis, gurih, ada rasa-rasa jahenya gitu, jadi enak banget ini teman-teman ya. Kalian wajib coba ya teman-teman ya. Oke teman-teman, selamat mencoba. Semoga berhasil dan semoga resep ini bermanfaat untuk kalian. Terima kasih untuk yang sudah selalu setia menonton dan sampai ketemu di video resep-resep terbaru selanjutnya. Dan wassalamualaikum.